Haaix dauh zuqc bieqc jiex loh laaix gorngv zien leiz nyei jauv, tov mbuo souv jiez sin yaac cuotv mv ndaangc daaih oc. Zuqc zorqv wuonx loh nyei jauv za'gengh cuotv duqv maac gau. Naaiv deix ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh muoz bungx laangc nyei daaih taan taux ninh mbuo duqv buangh jiex nyei sic. Zuqc hoic, zuqc zoux doqc nyei jauv maiv maaih ziangh hoc dingh. Yie mbuo zanc-zanc maaih deix zuqc wuonx jienv loh nyei, maaih deix zungv bieqc loh cuotv loh duqv gauh camv 10 nzunc aqv. Ih zanc maaih 14 dauh mienh muoz yiem loh, yaac maaih 21 dauh baeng gorng mienh zuqc hungh jaa zunc zorqv jienv nyei. Yie mbuo yietc zungv zuqc yiem loh siouc kouv jiex nyei, aeqv, camv deix zoqc deix hnangv. Yie mbuo maaih camv go 40 dauh, maaih buo dauh kov zuqc zorqv mingh maiv gaengh nangc lauh, ninh mbuo corc yiem jienv wuov loh nyei. Yiem hungh jaa jiez gorn zorqv Hebei jiu-baang nyei mienh muoz, yietc zungv dongh caux maaih mbuox bieqc jiu-baang wuov deix se funx benx hungh jaa nyei zuiz-mienh nzengc. Dongh ninh mbuo daaih yie nyei biauv zorqv yie wuov zanc, yie maiv yiem. Ninh mbuo za'naaic zorqv nyei die mingh div yie. Ninh mbuo yaac taan taux gorngv zuqc zorqv wuov norm ziangh hoc ninh mbuo nyei hnyouv hnamv taux haaix nyungc. Gorngv zien nyei lorqc, yie haiz gamh nziex deix nyei, mv baac Tin-Hungh tengx yie hingh jiex yie gamh nziex nyei jauv. Hnangv naaiv, yie funx Tin-Hungh zungv tengx mbenc ziangx yie nyei hnyouv mi'aqv. Liemh zeih maaih baeng lomh-lomh nyei bieqc daaih zorqv yie, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, dongh yie zuqc kaux jienv buoz wuov zanc, yie haiz hnyouv suonc nyei. Yie yaac hnamv gorngv, mbuo oix zuqc bieqc loh i ziex hnyangx hnangv naaic sueih binc aqv, gunv bungx hnyouv. Yie ziang naaic haiz hnyouv fong nzengc. Yie mbuo zuqc zorqv jienv nyei ziangh hoc, yie mbuo corc haiz maaih baengh orn nyei. Yie mbuo yietc zungv nziex maaih 10 lengh dauh. Yiem jienv janx-baeng nyei cie nyei ziangh hoc, yie mbuo baaux jienv singx nzung mingh. Wuov dauh baeng nauc-nauc nyei gorngv, Meih mbuo baaux nzung zoux hnyungv? Meih mbuo maiv hiuv duqv gorngv meih mbuo zuqc zorqv fai? Yie mbuo dau, Hnangv yie mbuo baeqc baeqc duqv cie geh niaa. Zuqc zunc zorqv nyei ziangh hoc, siau-gai biaux yaac za'gengh zuqc mun camv. Ih zanc ninh se mbai mi'aqv. Yie nyorng biaux faaux biangh-ngorh mingh, mv baac maaih dauh janx-baeng zuov jienv wuov. Yie mbuo yiem wuov borngz gauh jaax, ninh ziouc fongv yie ndortv biangh-ngorh mingh. Ndorpc njiec taux ndau nyei ziangh hoc, yie maiv haiz mun yietc deix. Mv baac yie maiv haih souv jiez sin aqv. Yie nauc-nauc nyei heuc nyei doic, Tengx yie oc, daaih tengx yie oc. Ninh daaux nqaang daaih baeng yie, mv baac yie corc maiv haih souv jiez sin. Yie nyei zaux nauv mi'aqv. Nqa'haav jiez daaih, yie haiz hnyouv maiv maaih baengh orn yietc deix. Yesu mienh se kuv mienh. Zoux haaix nyungc hungh jaa yaac maiv mingh zorqv mienh waaic mienh aeqv, bungx nqoi Yesu mienh? Nqa'haav yie daux gaux weic wuov dauh janx-baeng, weic zuqc ninh maiv hiuv duqv gorngv ninh zoux haaix nyungc. Zien jiem zuqc jorm jiex nyei douz sinx mv baac maiv waaic. Fih hnangv nyei, zien Tin-Hungh mienh yaac haih ziux njang yiem hmuangx jiex nyei dorngx. Jun Siaa, Siau Gai nyei a'nziaauc doic, zuqc zorqv dapv loh 3 hnoi ndaangc ninh dorng jaa nyei hnoi. 我是8月10号出的事儿哈。 Yie zuqc zorqv yiem 8 hlaax da'10, yaac zuqc dingc zuiz bun mingh yiem zuqc hoic zoux gong kouv nyei loh. Da'nyeic hnoi maaih sienx Yesu nyei mienh muoz caux jienv Hai Sen, dongh gorngv ziangh yie wuov dauh, daaih orn yie nyei hnyouv. Ninh mbuo yietc zungv nyiemv nzengc, kungx yie ganh maiv nyiemv hnangv. Mv baac ninh mbuo nzuonx liuz, yie nyei hnyouv maiv henh yietc deix. Yie gorngv mbuox zuov loh nyei baeng, Zien-zien nor, yie liemh zungv maiv dorngc haaix nyungc. Ninh yaac gorngv, Zien nyei. Liuz yie aengx gorngv, Yie zungv maiv maaih zuiz. Hnangv naaic weic haaix diuc ninh mbuo dingc zuiz wuonx yie 3 hnyangx? Wuov dauh baeng dau, Hungh jaa nzauh heix meih haih zuqc nduov mingh sienx dorngc jauv. Yie aengx nzaeng, Aa, guaih gorngv hnangv, weic hungh jaa nzauh heix hnangv, aeqv, yie zuqc wuonx loh 3 hnyangx. Liuz ninh ziouc jiez gorn gorngv taux leiz-latc se maiv gaengh dunh yunh hnangv naaiv hnangv wuov. Yiem jienv naaic nyei ziangh hoc, yie ganh caux yie ganh yiem hnyouv borngz jaax, yaac naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv aac, meih za'gengh oix bun yie yiem naaiv siouc kouv taux 3 hnyangx fai? Nqa'haav Ziouv Tin-Hungh ganh orn yie nyei hnyouv. Yie mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv Ziouv oix tengx yie. Zien nyei, aav dangh meih mbuo oix duqv buatc gorngv wuov deix 3 hnyangx nyei ziangh hoc se maiv duqv baeqc baeqc jiex mingh hnangv. Ninh zuqc siouc jienv zuiz nyei ziangh hoc, Jun Siaa zungv maiv dingh liouh nyei jangx taux Hai Sen, dongh gorngv ziangh ninh wuov dauh. 我就用那个纸条往外写，写就是。 Yie haaix zanc yaac fiev fienx bun Hai Sen, mbuox ninh maiv dungx zuov yie aqv. Mbuo yaac maiv zeiz lunc nyei mienh aqv. Yie maiv oix bun ninh guangc ziangh hoc zuov yie taux 3 hnyangx. 太大了，我不愿意叫别人再等。 刚开始的时候，我张叔叔问我， Jun Xia zuqc zorqv mingh liuz maiv nangc lauh, yie nyei domh nauz, ninh nyei mbuox heuc Zang, daaih naaic gaax yie, oix hnangv haaix nor zoux se gorngv Jun Xia za'gengh oix zuqc wuonx loh taux 3 hnyangx, yie nyei hmuangv doic domh mienh oix hnangv haaix nor hnamv? M'nziex yie horpc zuqc mingh lorz ganh dauh fai? Yie gorngv mbuox domh nauz, yie oix zuov Jun Xia, maiv gunv oix zuqc zuov 3 hnyangx fai 20 hnyangx. Norm-norm hlaax taux mingh mangc bieqc loh mienh nyei hnoi, Hai Sen oix zuqc bieqc douh-cie ziex baeqv mai nyei jauv mingh mangc Jun Xia. Buangh doic nyei ziangh hoc se lauh duqv taux 20 mingh lorz 33 hnangv. Hai Sen yietc nzunc yaac maiv piatv. Ninh mbu'ziex nzunc yaac fiev fienx dorh jienv daaih. Yie maiv oix bun ninh guaax hnyouv taux yie, dongh ninh gorngv heuc yie dingh maiv dungx zuov ninh wuov zoux bun yie hnyouv mun nyei. Yie maiv oix ninh hnangv naaic nor gorngv. Yie mbuox ninh yie corc hnamv ninh nyei, maiv gunv ninh gox mba'biei baeqc nzengc, yie yaac oix longc ninh. 这个信我是从来没有往外漏过。 Yie maiv bun haaix dauh mangc jiex naaiv deix fienx. Ninh mbuo orn duqv yie nyei hnyouv camv haic. Yiem loh nyei ziangh hoc yie haiz maiv ndongc haaix hniev, yie haiz a'hneiv nyei. Yie gorngv mbuox jiu-baang mienh muoz, Tin-Hungh dau yie nyei daux gaux waac. Maiv gunv yie zuqc siouc kouv mv baac maaih njien-youh hnyouv nyei ceng Tin-Hungh. Maiv gaengh nangc buangv 3 hnyangx corc aengx zengc 3 hlaax nyei ziangh hoc, ninh mbuo bungx yie cuotv loh. Hai Sen caux ninh nyei domh nauz daaih dorh yie nzuonx. Yie laaic duqv gorngv yie mbuo ndongc haaix yaac oix maaih wuom-mueic cuotv nor nor, mv baac maiv maaih. Yie mbuo taux biauv daaih maaih mienh muoz camv haic zungv zuov jienv yie mbuo aqv. Wuov norm ziangh hoc za'gengh haiz taux hnyouv haic. Yie nyei hmuangv doic domh mienh mbuo za'gengh a'hneiv camv, buatc yie nyei maa wuom-mueic cuotv zungv oix nyiemv aqv. Yie zungv maiv laaic duqv gorngv haih ndongc wuov siepv. 4 hlaax 29 wuov hnoi yie cuotv loh. 5 hlaax da'faam wuov hnoi yie mbuo ziouc dorng jaa mi'aqv. Gorx-youz doic nziex yiem yie mbuo nyei laangz zungv tengx mbenc ziangx nyei nyungc nzengc. 万事都服从教育，教爱神的人。 Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh nyei mienh yiem maanc sic haih duqv longx. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh bun yie hiuv duqv ninh nyei za'eix. Nzunc baav weic laaix yie mbuo zuqc buangh nyei kouv naanc, yie haiz oix ngopv Tin-Hungh. Mv baac wuov norm ziangh hoc maaih qiex yiem hnyouv mbuox yie gorngv, maiv dungx ngopv. Tin-Hungh maiv guangc haaix dauh, maiv gunv yiem haaix fai haaix norm ziangh hoc. Yiem mbenc hnaangx nyei ziangh hoc, buatc mbu'ziex dauh yaac sortv wuom-mueic. Maiv gunv yie yaac nyiemv jienv nyei, mv baac yie maiv haih dingh. Haaix zanc yaac njiec mv njiec nyei yiem. Yie ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zanc-zanc ziux goux yie, maiv gunv yie yiem loh nyei ziangh hoc yaac fih hnangv. Ninh mbuo nyei dorng jaa hnoi oix zuqc suiv mingh, se kungx zoux bun naaiv doix mienh hnamv doic gauh camv jienv faaux hnangv. Yiem loh 3 hnyangx tengx bun ninh mbuo nyei sienx fim henv faaux daaih. Maiv gunv zuqc siouc kouv 3 hnyangx, duqv tipv bun ninh mbuo nyei se njien-youh orn-lorqc caux maaih laengz zingh nyei hnyouv. 主，我们深深地知道，在每个时刻里，你的爱从来，从来就没有减去。主，我们深深地知道，在每一个时刻里，我们唯一的同伴就是你。我们的心痴情地向往你，我们的心痴情地追随你，因为你是千万人中的第一人，没有什么能和你相比，没有什么能和你相比。